borok bang suka oh gari bolang jeno borok parking khayung ka ba punyon jamung khatini mokol banyak ngong kan ini tongkang tabuk ke ang borok bang suka gari jam ulai suka tini borok bang suka finally tabung no nogo sok paikya onek tini birung kha borok bo bangsuka o jaga tini matayo thangma jaga o emon ke tini borok baka asuk dine proti bochoro ang thango asuk kwasepon amsu borok bangya tini belai no borok bangka te lama bo belai no birung kha aboni bagai phaipu rogo tai mane video ke sa phonoka no rong no abon sana muchung please ana subscribe khairi diani channel mate like share